Halo, jumpa lagi dengan Cuan. Ini saya mau panen begini, panen buah ini lagi. Buah serikaya atau buah nona. Udah mateng ini. Tuh. Wah, mantap banget teman-teman, udah kuning. Baunya harum. Wangi. Mantap. Ini udah lembut banget nih. Nih, ditekan gini udah terasa empuk. Ini tinggal satu ya. Dan ada calon buah lagi kayaknya. Ini buahnya teman-teman, buah serikaya atau buah nona. Udah mateng banget ini, tinggal dimakan. Tidak perlu diperam lagi, karena sengaja saya bikin masak di pohon seperti ini. Kenapa saya pilih panen ketika dia matang di pohon? Karena rasanya itu akan beda teman-teman. Ketika masak peraman dengan masak asli seperti ini, rasanya beda banget. Dan ini buah organik ya, buah serikaya organik. Tuh, pohonnya kecil. Dan di bawahnya ini, nanti ini akan saya kasih tambahan tanah lagi, tanah yang masih bagus untuk jadi pupuknya, supaya dia bisa berbuah lebih banyak lagi dan lebat. Kecil ini pohonnya teman-teman. Tuh, ini baru mulai pulih ini daunnya. Dulu kan ada pohon yang besar di sini, pohon jeruk, sehingga dia terhalangi dari cahaya matahari, dan sekarang dia sudah mulai pulih, sudah mulai banyak cabang-cabangnya ini. Ini kemarin bekas yang saya panen, dan tumbuh lagi ini cabang baru di sini. Ini saya akan langsung panen ini, kan saya potong aja di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ini dia teman-teman hasilnya. Buah serikaya matang di pohon. Buah serikaya atau buah nona yang rasanya enak banget, manis, empuk, dan harum, dan banyak airnya nih. Mantap ini. Ayo, kita langsung coba nikmati buah ini ya. Ini buahnya tadi. Untuk makannya itu langsung di ini aja, dibelah ini ya, tidak perlu pakai pisau. Tangan aja karena udah matang banget nih. Tuh. Nah. Udah matang banget. Iya, wih, mantap, matang di pohon. Oh, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis sekali. Ini serikaya organik tanpa dipupuk sama pupuk kimia, jadi sehat. Ini lihat nih, wuih. Ini kalau dimasukkan kulkas dulu lebih enak. Oke, demikian dulu panen buah serikaya alias buah nona. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.